Fototarvikute netikauplus 35mm.ee esitleb 14. august 2011 Jägala Juga. Fototarvikute netikauplus 35mm.ee korraldas fotokoolituses Strobism ja valgus. Koolituse viis läbi professionaalne moefotograaf Viktor Koskin, kes oskab taltsutada valgust ja seda haaravalt ka teistele õpetada. Testub 8. Kolme ustega siin. Noh, siin näeb juba rohkem paigas ülemine ja alumine osa. Ega see pildistamine ei ole mingi kunst, pildistamine on loogika.